Shawng hkra a lu ai nhtoi, ngwipyaw maihkam kaja nhtoi rai u ga law, ngu na shawng nnan shakram yu hku re. Anhte bat shagu, Emanuela buga hpung masha ni nawku daw jau hpawng hpe e, anhte ya ahkying aten kaw na hpang sa wa ga. Shawng nnan e, Karai Kasang mungga langai hpe hti na nngai. Yehowa a amying hpe dai ni shakawn nga mu ga, kaning rai nme law, shi a amying chyu sha grau nga ai, shi a hpung shingkang mung ginding aga hte sumsing lamu a ntsa e chyam nga ai. Akyu hpyi ap nawng ga. Tsawra ai chyeju Madu, Asak Madu Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Shani shagu, minit, sakan, ahkying aten shagu, Yehowa lam woi bau sin makawp maga hte e, anhte Emanuela buga hpung masha ni yawng hkra, ngwipyaw maihkam kaja ai, ru ai yak ai, mahkyi lit li lam n hkrum masha, dai ni chyoi pra ban sa laban nhtoi hta, kadai mung kadai tinang a hkut dinghku dum nta kaw mung, ndai chyoi pra ai htingnu kaw mung, Yehowa a mying ningsang hta e hkungga lara akyu hpyi sachang lu ai majaw, Madu a chyeju hpe nachying wa shakawn ga ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, nang Wa man de e sachang nga ai anhte kashu kasha ni, n ging n dan, n hkum n tsup ai lam hpe myit dum ga ai law. Rai rawng gawng kya shut hpyit yubak mara yawng hpe, dai Nazaret wa Yesu mying ningsang hte raw dat ing seng kau ya na, dai ni Madu hpe nawku daw jau ai, mahkawn shakawn ai, akyu ara hpyi ai, Karai Kasang mungga hkam la ai lam, sak jaw ai lam yawng a ntsa hta, Madu a chyoi pra wenyi lam woi ya rit law. Madu shaman ya ai, Madu hkap la ai nawku daw jau hpawng tai lu u ga, Yesu mying ningsang hta hkungga lara akyu hpyi ap nawng ga ai, tsawra ai Wa e. Amen. Anhte a ka-ang e, Yesu tsam nga mi, dai nawku ahkying hpe sha chyoi sha pra mi. Amen. Anhte rau sha mahkawn 419 hpe e, mahkawn shakawn let matut nna nawku daw jau sachang sa wa ga. hti galai hti let dai rau sha n-gun la na matu, hti hkum hkun, agung alau hpe dang kau ai lam, Mahte laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 10, Yaku laika daw kaba 1 kaji 12. Dai shaloi e, nat e gumlau hkrum u ga, dai Wenyi gaw Yesu hpe nam mali de woi bang wa nu ai. Ya shani 40 ya, shana 40 na tup, shi lusha kam ai hpang kawsi wu ai. Shaloi dai gumlau wa shi kaw du nna, nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, dai nlung ni hpe muk tai mu ga, ngu tsun u, ngu wu ai. Masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hkrung nga lu ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Shaloi nat gaw dai chyoi pra ai mare de shi hpe woi wa nna, nawku Htingnu a nchyun e shadun da nhtawm, Nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, na a hkum nan le de jahkrat dat u, kaning rai nme law, nlung hta na a lagaw n ahtu u ga, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkang da nna, shanhte a lata hta nang hpe pawn la na mara ai, nga nna ka da nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Bai Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna mung ka da nga ai, ngu wu ai. Nachying tsaw ai gun ntsa de shi hpe woi lawng wa da nna, mungkan ga na mungdan nlang hte hte, dai ni a arawng sadang hpe shi hpe madun dan nhtawm, nang dingnyawm nna ngai hpe nawku n yang gaw, ndai yawng mayawng hte hpe ngai nang hpe jaw na de ai, shi hpe ngu wu ai. Rai nna, Yesu gaw, Satan e, pru mat wa u, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na, shi hpe grai daw jau lu na, nga nna ka da nga ai, shi hpe ngu wu ai. Rau sha chyum hti ga, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai, kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi a tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ra ai. Wa kasha tun hta e, ja lai hpung shingkang tun rawng u ga, shawng ning pawt e ya yang e mung, prat dingsa hta maren gaw, sha gawn ga law. Amen, amen. Chyeju kaba sai. Kyu hpyi ga, hpung shingkang arawng sadang de hpring tsup ai Yehowa Karai Kasang wa, na mying ningsang galu kaba a htum nga ai law, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi, nang Wa tsawra ai na kashu kasha ni, nang Wa kaw sit shang lu u ga, nang Wa hpe nawku dingnyawm na ahkying aten hpe anhte bai hkam la lu ga majaw, chyeju dum ai. Ahkying aten shagu Wa nang bau sin ai shingnip hta, tinang ra nga amu ni hpe galaw gun hpai let, Madu jaw ya chyeju hta anhte kabu gara hkawm sa nga lu ai gaw, nang Wa jaw ya chyeju san san re. Wa Karai Kasang e, hkam la lu ai chyeju tsun nhtang hti nma hte anhte shani shagu nang Wa bau sin ai hta hkawm sa nga lu ga ai rai timung, Madu sharawng awng ai hta anhte n hkum tsup lu ga ai. Tinang a myit ra hku hkawm sa nna, gawng kya chye ai ni mung re, Wa Karai Kasang e, anhte hpe matut nna nang Wa shagying shadan la nna, galoi mung nang Wa chyoi pra wenyi lanawn lakawn ai hta hkan nang hkan sa let, Madu sharawng awng ai hta kup tsup ai ni tai wa lu na chyeju mung jaw ya rit, ngu nna anhte a gawng kya ai yubak mara hpe shawng hpyi nem ga ai re. Wa Karai Kasang e, nang gaw shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, yawng hpe e maren mara tsawra ai, chyeju jaw ai Madu nang rai nga ndai. Wa Karai Kasang a mai kaja ai, dam mat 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 ai yubak marai kaw e pyaw len mat wa ai kashu kasha ni hpe, yubak ngarai kaw na lawt lu u ga, nang Wa a mai kaja ai, nang Wa a tsawra myit hpe e tsun dan hpyan dan na matu, nang Wa san tawn da ai, nang Wa a sasana sara ni, sarama ni a matu mung myit dum akyu hpyi ya nga ga ai. Wa Karai Kasang e, kaning re shara kaw dung nga na, nang Wa a magam amu hpe e galaw gun hpai nga ai rai timung, Wa Karai Kasang bausin ai shingnip hta n hpru n mai ai, n chyi n mu ai shanhte kaw n du n pru ai sha, nang Wa a mai kaja lam hpe tsawm sha hkaw tsun sakse hkam dan lu ai sasana sara ni, sarama ni rai lu mu ga. Wa Karai Kasang e, hkap la na, na la na, tsun dan na, na la na, nang Wa a kashu kasha tai wa lu ai ni a sak hkrung hkawm sa shawng lam hta mung, nang Wa matut na chyeju jaw ya re, akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta e, MPC, KBC, shingwang shagu hta e, Madu na magam amu gun nga na, nang Wa san tawn da ai na nchyang mayam ni a matu mung akyu ara hpyi mayu ai re. Wa Karai Kasang e, gara kaw du nga ai rai timung, galoi mung tinang ang ai magam amu hta sadi kangka ai hte Madu sharawng awng ai hta hkawm sa let, tinang a buga hpung, tinang a uhpung uhpawng hpe e, nang Wa kaw e wenyi n-gun tsam hpring hpring hte lam woi lu mu ga. Anhte hpe e lam woi nga ai sara kaba ni yawng a matu mung jaja akyu ara hpyi mayu re. Wa Karai Kasang e, dai hta e, anhte Emanuela buga hpung hta mung, Madu nang san tawn da ya, buga hpung up sara masum hte sarama masum nga ai. Langai hkrai hpe e, nang Wa shani shagu lam woi bausin ai hte, shanhte hte seng ai kun dinghku dum nta masha ni hpe nang Wa shakut tsup ya ai, shaman chyeju jaw ya majaw mung chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, shanhte kun dinghku hte seng ai, kun dinghku hta nang Wa jaw ya kashu kasha matu mara ni a ntsa hta mung, nang Wa kaw na chyeju ningnan galoi mung hkam la let, ma ni kung kyang ai hte e, nang Wa man hta myi man pa ai shi shadang sha ni tai wa lu mu ga. Ma ni a shawng lam mahkra mung Madu Yesu ta hta ap da ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta e ningrum ningtau ni yawng mung, Madu nang hpe e tsawra let, tinang a ningrum ningtau hpe atsawm sha jahkum tsup ya lu ai, hkunghkup ya lu ai ningrum ningtau ni rai lu u ga, nang Wa chyeju jaw ya re, akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, shanhte hte seng nna, matut na galaw sa wa na myit maw mawn da ai magam amu shagu hta mung nang Wa chyeju jaw ya rit. Galoi mung tinang a buga hpung masha ni hpe wenyi n-gun tsam hpring hpring hte e, anhte hpe e lam woi wa nna, galoi mung Madu a magam bungli hta sadi kangka hte Madu sharawng awng ai hta hkum tsup kup ai hpung up sara ni, sarama ni rai lu u ga, langai hkrai hta ra nga hte ra nga chyeju hpe mung nang Wa matut na chyeju jaw ya re, akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, nang Wa magam amu gun nna, ya ten hta asak kut gu sai sara usa ni, sarama usa ni hpe mung myit dum lu ai. Nkau mi yup ra punghkum kaw na n hkawm n sa lu sai, nkau mi n kung n kyang rai na, ning rai na hkawm sa nna, dum nta masha ni hte rau nga ahkying ten hta mung, dum nta masha ni tsawra lanawn lakawn ai hte gawn lajang nna, galoi mung hkum tsup lu mu ga, simsa lu mu ga, myit a simsa ai hkum a ngwipyaw chyeju hpe hkam la nna, tinang a dum nta masha sha n rai, buga hpung masha yawng hpe matut nna, shaman ga tsun ya lu ai, chyeju jaw ya lu ai, akyu hpyi ginlen ya lu ai sara usa ni, sarama usa ni rai lu u ga, shanhte ra nga chyeju hpe mung jahkum tsup ya re, akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, nang Wa magam amu gun let, hkying ten law law yup machyi makaw hkrum nga ai sara ni, sarama ni mung nga na re, mying n gang lu ai rai timung, shanhte kaw e ra nga ai chyeju hpe nang Wa jaw ya hte mai sai na, kabu gara nang Wa magam amu hta bai sadi kangka hte gun hpai lu na chyeju mung nang Wa jaw ya re, akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai hta anhte a sara shagu na, anhte hpung woi sara ni, tara hkaw sara ni, sarama ni, nkau mi, tinang a hpung hpe e tsawm sha woi awn ai lam hta kalang lang shanhte kaw ning ra ai myit hkyi lit li ai hkying ten ni, machyi makaw hkrum nna, garen gari hkying ten ni mung hkrum na re, jinat Satan agung alau shang nna, myit hta shaw shi shap ai ten ni mung nga na re, ning re hkying ten hta mung nang Wa kaw na chyoi pra wenyi ningnan hkam la nna, galoi mung Madu magam bungli hta sharawng awng ai hte galaw gun hpai lu na, kasi kamang kaja hte anhte hpe lam woi lu na chyeju hpe mung nang Wa jaw ya rit, ngu nna mung kyu ra hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta e anhte sara ni, sarama ni, nkau mi, hpaji hpung jat nna, ya ten hta mungga ni hpe matut na hpung jat nga ai sara ni, sarama ni nga ai yawng a ntsa hta mung, nang Wa kaw na grau nna chye mai ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, grau nna kung kyang wa hte buga hpung masha ni hpe lam shagu hta hkum tsup kup ai hku lam woi lu ai hpung woi sara ni, sarama ni rai lu u ga, chyeju jaw ya rit, kyu ra hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni ning rai nna, anhte hpe e lam woi nga ai hpung up sara ni, tara hkaw sara ni, sarama ni a matu, nang Wa kaw sa shang ai lam hta e, Wa Karai Kasang e, n hkum n tsup ai lam ni, n ging n dan ai lam ni nga na re. Rai timung, nang Wa gaw anhte n hpyi n tsun shi e kaw na, hkum tsup kup ai chyeju jaw ya nna, anhte hpe mai kaja sak hkrung hkawm sa lam de lam woi wa ai dai Madu Yesu mying sang hta akyu ra hpyi ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nga yawng nga pra hpe hpan tawn hpan da nna, ya du hkra, anhte hpe mada mara gau sin kawp n-ga, hpan Madu Yehowa Karai Kasang a mying ningsang gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga ai law. Yehowa Karai Kasang e, sumsing lamu a mungdan ndai dinghta mungkan ga hta e du wa u ga law, ngu nna Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai. Yehowa e, dai ni gaw Madu a chyoi pra ai laban re, Madu a matu san tawn da ai chyoi pra ai htingnu kata, nang Wa lata la hkrum ai, kamsham ai sape hpung masha ni, rau hpawng rau de let, Madu a man de sit shang nna, nawku daw jau ra ai shani nhtoi rai nga mali ai. Rai timung, dai ni ndai dinghta mungkan, mabyin masa lam myu myu a majaw, kamsham ai sape hpung masha ni rau hpawng let, Madu kaw sit shang ra rai timung, kamsham ai sape hpung masha ni a anhte mu mada ai hkumhkrang hte, na a man e n sa du zuphpawng lu ga ai rai timung, anhte a myit masin wenyi ni gaw, Madu a man e rau sha jawm zuphpawng let, Madu a man de sit shang nna, nang Wa hpe nawku daw jau nga ga yang, anhte a nawku daw jau ai hkungga, saknawng ai shagu hkungga, mahkawn shakawn ai lam ni, na la na mungga ni, yawng hpe Karai Kasang hkap la nna shaman ya rit. Wa e, ya aten ahkying hta, nshu nsha ni anhte yawng gaw myit mang shapawn let, nang Wa man de anhte sit shang wa nga ga yang, nang Wa man de sit shang let, nang Wa hpe nawku daw jau nga ai hpung masha kaji kaba yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju yawng a ntsa sumra garen shaman ya rit, ngu nna Wa kaw akyu hpyi ga ai. Wa e, dai ni anhte n ging n dan ga ai rai timung, na a man de sit shang let nang Wa hpe nawku daw jau lu ga ai majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang, dai ni ndai dinghta mungkan gaw, ya ahkying aten hta, Wa e, n hpru n mai ai, machyi ana zingli ndai lam hpe Yesu mying ningsang hta yeng seng kau ya rit. Dai ni dinghta mungkan hta, Wa Karai Kasang a myit du myit dik ai lam lawan lu la u ga matu mung anhte akyu hpyi ga ai law. Wa e, dai ni Madu a man de anhte sit shang let nang Wa hpe nawku daw jau nga ga yang, ndai machyi ana zingli lawan hkoi mat nna, mungkan shinggyim masha ni galaw ang ai magam bungli ni hpe e matut na kabu gara galaw let sak hkrung hkawm sa nga pra lu na matu, Karai Kasang e, dai ni anhte hpe matsan dum la rit law, ngu nna Wa Karai Kasang gaw akyu hpyi ga ai re. Wa e, na a man de dai ni anhte sit shang let nang Wa hpe nawku daw jau nga ai ahkying aten hta, Wa e, ya yang, ndai machyi ana zingli byin hkrum hkra nga ai hpunau ni yawng a ntsa e mai tsai hkam ja lu u ga. Ndai ana zingli hpe jep hkrum nga ai hpunau ni kaw mung, ndai machyi ana zingli n mu nu ga, n du nu ga, n pru nu ga. Wa e, ya yang, ning rai na machyi ana zingli hte seng nna, anhte a mungdaw mungdan hta mung ndai ni lawan hkoi mat nna, dai ni anhte a mungdaw mungdan hta galaw ang ai magam bungli ni hpe e kabu gara matut nna pru hkawm sa let galaw lu lu na matu, galaw lu galaw sha lu na matu mung, anhte hpe matsan dum la rit, shaman ya rit ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai. Wa e, dai ni Madu a man de anhte sit shang let Madu gaw akyu hpyi nga ga yang, Wa e, nang Wa hpe e shingdu tawn da nna, tinang myit ra ai hku wam dam hkawm nga ai hpunau ni, jinat tsadan a gyit hkang da hkrum nga ai hpunau ni, n hkru n kaja ai hta e len nga pyaw nga ai hpunau ni hpe mung Karai Kasang e, shanhte a myit masin ni hpe galai shai kau nna, Madu hpe tsawra hkrit hkungga ai hte, Madu a ra sharawng ai hta shanhte hkawm sa lu na matu mung anhte akyu hpyi ga ai. Dai hte maren, hkyuk htawng hkan e ren da hkrum nga ai hpunau ni mung, dai kaw na lawan bai lawt wa pru wa lu na matu mung, shanhte hpe Karai Kasang matsan dum la rit, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai re. Wa e, akyu hpyi mayu ga ai law. Dai ni Madu a man de anhte sit shang wa nga ga yang, ya ndai aten ahkying hta, ndai dinghta mungkan hta e, mungdan shagu hta e, ndai machyi ana zingli sha n-ga, shingra tara du hkra ladaw a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai mungkan shinggyim masha ni, hpyen majan a majaw jam jau jam hkau hkrum nga ai hpunau ni, Wa Karai Kasang e, shanhte a prat ladaw hta myit mada shara n lu ai zawn, myit kaji gren nga ai hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shalan shabran ya mi. Karai Kasang chyu sha anhte a myit mada shara nang chyu sha rai nga ndai. Ning rai, ru yak jam jau hkrum hkra nga ai kaw na shalawt lu na Madu mung nang Wa sha rai nga ai law. Wa e, ning rai, tsinyam tsindam hkrum hkra nga ai amyu sha ni, hpunau ni yawng hpe Karai Kasang hkye la rit, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai law. Wa e, chyeju kaba sai law. Dai ni Madu a man de anhte sit shang let, nang Wa hpe nawku daw jau nga ai ahkying aten, asak aprat agut hku hkawm sa n chyin n ngut sai, dai ni anhte a kaji kawoi ni, anhte a kanu kawa ni yawng mung hkam ja u ga, na a lamu kasa ni shanhte hpe woi lagawn ya rit ga, ngu nna mung Wa gaw akyu hpyi ga ai law. Wa e, akyu hpyi ga ai. Ndai ten ahkying hta, li waw a majaw machyi makaw hkrum nga ai ni, ndai dinghta mungkan ga na, ana zingli amyu myu a majaw machyi makaw hkrum nna si si hkam la nga ai hpunau ni, hkala nba hkrum nna si si hkam la nga ai hpunau ni, myit masin hkam n kaja na si si hkam la nga ai hpunau ni, yawng mung hkam ja mai sai lu u ga. Madu e, nang gaw si sara ni a si sara kaba rai nga ndai. Nang Wa n dang di lu ai hpa mung n nga ai, shinggyim masha ni hku na myit mada shara n nga sai, machyi makaw ana zingli byin hkrum hkra nga ai hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shamai sai ya rit law, ngu nna akyu hpyi ga ai law. Wa e, dai ni na aten ahkying hta grau nna, tsi gawn lajang na madu lata san tawn da nga ai si sara ni, si sara wun ni, grau na hkam ja dap magam gun ni, ya yang shanhte n hkri n sang grai myit hkyi lit li, myit pu ba ai hte ndai tsi lajang ai lam hpe shanhte shakut shaja nga ma ai. Shanhte hta ndai machyi ana zingli ni n du u ga, yawng gaw hkam kaja let, ning re machyi ana zingli hpe atsawm sha shanhte shamai sai kau lu na matu, jahkoi kau lu na matu, shanhte ntsa e mung Karai Kasang myit nyan atsam n-gun lagaw shaman ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Grau nna ndai dinghta mungkan hta byin nga ai machyi ana zingli, mahkra hpe tsi lajang lu na matu, tsi hpaji ninghkring ni, tsi hte sing ai mungdan hpaji mu nu ni mung, Wa e, tsi ndai ni hpe lawan tam sawk sagawn lu mu ga, ngu na mung anhte akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, mungdan hpe woi awn up hkang nga ai, mungdan a ningbaw ningla ni mung, ndai magam bungli hta shanhte ladat shaw let woi awn nga ma ai. Shanhte ladat shaw woi awn ai lam hta mung, mungkan masha ni, mung masha ni mung, hkan nang hkan sa let, ndai nna zingli kaw na anhte lawan lawt wa lu na matu mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, chyeju kaba sai law. Dai ni Madu a man de anhte sit shang let, Wa hpe anhte akyu ara hpyi nga ga yang, Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a mungdan hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni anhte a mungdan hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni, hkamja ngwipyaw let, anhte a mungdan, anhte a mungdaw hta simsa ngwipyaw, galu kaba gan ga wa hkra, woi awn lu ai ningbaw ningla ni tai lu u ga law, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai. Dai ni anhte a mungdan, mungdaw asuya ni yawng a ntsa Karai Kasang n-gun atsam jaw ya rit, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man de sit shang let Madu hpe nawku daw jau nga ga yang, mungdan a magam dap ni hta e magam bungli gun hpai nga ai hpunau ni, tinang gun hpai ai magam dap, magam lit, magam bungli ni ntsa, kangka sadi sahka ai hte mungdan a magam bungli ni hpe gun hpai daw jau lu mu ga. Mungdan a gaw gap ai lam hta shanhte kangka sadi sahka ai hte gun hpai lu na matu mung anhte akyu ara hpyi ya ga ai re. Wa e, dai ni Madu a man de sit shang let, Madu hpe anhte nawku daw jau nga ga yang, Wa Karai Kasang, ya ndai ahkying aten ni hta magam bungli ginra ni law law hpe jahkring da ai. Ning re mung, lawan wan magam bungli ni bai kri wa lu na matu, galaw wa lu na matu mung, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga ai re. Dai ni masha ni ning rai nna pru hkawm sa na matu pat hkum da ai kaw na mung, lawan lawan anhte lai di lu na matu mung, Karai Kasang gaw anhte akyu ra hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa hpang de sit shang let nawku daw jau nga ai ahkying aten, Wa Karai Kasang e, hpawt ni na ningbaw ningla tai wa na, dai ni na anhte a kashu kasha ni hpe mung Karai Kasang bau sin makawp maga ya rit. Grau na, mungkan ga na, sharin achyin la ra ai hpaji hparat ni hpe aten dep, sharin achyin hkaja hkam la lu u ga, jawng ni mung aten dep hpaw la lu na matu mung Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man de sit shang let, nang Wa gaw akyu ara hpyi nga ga yang, Wa Karai Kasang, anhte akyu hpyi ai nsen hpe nang na ya nga ndai majaw mung chyeju kaba sai. Wa e, dai ni Madu a man de sit shang let, Madu hpe anhte nawku daw jau nga ga yang, Wa Karai Kasang e, dai ni ndai Myen mungdan hta e nang Wa lata la hkrum ai, kamsham ai sape hpung masha ni, nawku hpung ni, Hkristu hta kahkyin gumdin let, myit hkrum mang rum let, dai ni ndai mungdan gaw Madu a mungdan tai wa lu u ga, Madu a myit du myit dik ai lam ndai mungdan hta lawan du wa lu na matu, kamsham ai sape hpung masha ni a ntsa, ngang kang ai makam wenyi n-gun atsam, Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni Myen mungdan Hkristan hpung kawngsi, Myen mungdan Hkalup Hpung gunjaw, sasana gunjaw ni, nawku hpung ni yawng a ntsa, dai chyoi pra ai wenyi gaw lam woi ningshawng let, chyoi pra ai wenyi gaw kamsham ai sape hpung masha ni, nawku hpung ni hpe su hprang shangun mi ga, ngu na Wa gaw akyu hpyi ga ai law. Wa e, dai ni Madu a man de anhte sit shang let, Madu hpe nawku daw jau nga ai hkying aten hta, Wa Karai Kasang, Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam nga ai n-gup n-gau ni hpe shaman ya rit. Madu a mungdan maden jat wa lu u ga, nawku hpung ni law law paw pru wa lu na matu, jat wa lu na matu, sasana magam yi ngam hta e ap nawng daw jau nga ai sasana magam gun ni ntsa e mung, wenyi n-gun atsam Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni anhte a mungdan hta mam ni law law myin krawk nga ai, dan na masha law law ra nga ai. Wa e, dai ni kamsham ai sape ni, kamsham ai nawku hpung ni, sasana wuhpung wuhpawng ni, mam dan masha law law hpe shangun dat lu na matu mung, chyoi pra ai wenyi gaw yawng hpe lam madun ya rit ga, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man de anhte sit shang wa nga ga yang, nang Wa gaw de da ai Emanuela nawku hpung a matu mung anhte ja ja akyu hpyi ga ai. Dai ni ndai nawku hpung gaw, bum ntsa kaw de da ai mare zawn ngang rin ai nawku hpung tai let, makau grup yin de Madu a ninghtoi hpe jahtoi lu u ga. Dai ni ndai nawku hpung arawng hta nang Wa kahkyin gumdin da nga ai, kamsham ai hpung masha ni, hpung gun dinghku ni yawng a ntsa e mung, chyoi pra ai wenyi lam madun ya rit. Hkristu hta kahkyin gumdin let, dai ni nawku hpung a magam bungli hta e kabu gara shanglawm daw jau lu u ga law, ngu nna akyu hpyi ga ai. Wa e, dai ni Emanuela nawku hpung arawng hta rau hpawng rau de nga pra nga ai hpung gun dinghku hpung masha yawng a ntsa, hkam ja ai chyeju jaw rit. Hpung gun dinghku shagu gaw lu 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 sha mu ga, ngam mu ngam ai mu ga, shanhte a myit dai mang ai galaw ai magam bungli yi ngam shagu hta, Karai a chyeju hkan kanan nang nga u ga. Wa e, anhte akyu hpyi mayu nga ga ai re. Hpung gun dinghku shagu a galaw lu galaw sha ai magam bungli yi ngam ni hta, Karai a chyeju gaw htam 60, htam 100 hkam la lu shangun mi, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai. Dai ni ning rai nna anhte akyu ara hpyi nga ga yang, Emanuela nawku hpung de ai 25 ning chyeju shakawn ai hpawng hpe anhte myit hkrum mang rum let kabu gara galaw lu saga ai majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Karai Kasang a mying ningsang dan leng lu u ga, sakse tai lu u ga, 25 ning hkum dum num dum nta hpe mung anhte gaw gap lu na matu nang anhte hpe shaman ya majaw mung chyeju dum ai. Dai ni ndai magam bungli hpe anhte galaw sa wa ai hta, Wa e, matut na ra nga ai lu ja gumhpraw ni law law naw rai nga ai. Ndai lu ja gumhpraw ni hpe Karai Kasang matsan dum na rit. Gaw gap ai ni hpe anhte jaw ra ai lu ni ja gumhpraw ni hpe laran lawan ladan anhte jaw la lu na matu mung, anhte hpe Karai Kasang matsan dum na rit. Hpung gun dinghku shagu mung, ndai magam bungli hta alu law law jaw bang lu na matu, hpung gun dinghku shagu a ntsa Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna yu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkum dum num dum nta hpe, Wa Karai Kasang e, anhte lawan shangut la lu na matu mung, Karai Kasang gaw anhte ja ja akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man de sit shang let Madu hpe akyu ara hpyi nga ga yang, dai ni ndai nawku hpung a galaw nga ai, hpung magam bungli, sasana magam yi ngam ni, Karai Kasang a matu sakse tai lu u ga. Dai ni sasana magam bungli, hpung magam bungli hta Madu lata jai lang asung shawn nga ai, magam gun ni, shingdep shingtau ni, hpung kawmati, hpung salang ni, yawng a ntsa e mung, chyoi pra ai Wenyi gaw, wenyi n-gun atsam jahpring tsup ya rit ga, Wa gaw akyu hpyi ga ai. Dai ni nawku hpung hku na galaw sa wa na, shawng lam, hpung magam bungli ni yawng gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau sha-a ai, shadan shaleng ai magam bungli ni she rai lu u ga. Dai ni ndai nawku hpung a shawng lam, masing ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, lam woi ningshawng ya rit, chyeju jaw ya rit law, ngu nna, dai ni Wa Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga ai law. Wa e, dai ni Madu a man e anhte sit shang let, nang Wa hpe anhte nawku daw jau nga ga yang, anhte a akyu hpyi ai nsen ni, Madu a man e n ging n dan n hkum n tsup na re. Rai timung, anhte hpe lam shagu hta shaging shadan jahkum tsup ya lu ai, sagu rem ni sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu mying hta hpyi nem ga ai, Hpan Madu Karai Kasang Yehowa anhte Wa e. Amen. Nye akyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Tsawra ai chyeju Madu, asak Madu Wa e, dai ni du hkra sak hkrung let, hkawm sa shamu shamawt myit mang lu ai hpe chyeju dum ga ai law. Dai ni chyoi pra bansa laban nhtoi, Madu a mying ningsang hta hkungga lara anhte nawku daw jau lu ga ai. Kadai mung kadai tinang nga ai shara, tinang nga ai dum nta kaw e, kangka sadi dung let Madu a man de sit shang sa lu ga ai majaw, Madu chyeju hpe shakawn ga ai law. Karai Kasang e, Madu a man de anhte dawng pru lu ai hpe mung chyeju dum ga ai. Dai ni Madu a man de anhte du sa ga yang, kaman lila du sa n rai, anhte hkam la ai chyeju ni hpe e sawn sumru yu rai nna, Madu a matu anhte ga baw amyu myu hte sak jaw nga ga ai. Ndai sak jaw nga ai hkungga yawng hpe Madu hkap la na shaman ya rit, Madu myit du myit dik ai sak jaw ai lam rai u ga, shaman ya rit, ngu na akyu ara hpyi ai law. Karai Kasang Wa e, hpung masha ni ngai hte ngai galaw gun hpai sa nga ai, magam bungli myit mang ai lam yawng a ntsa hta e, Karai Kasang ngwipyaw simsa ai hte galaw gun hpai lu na chyeju hpe mung shaman ya rit, akyu ara hpyi ai. Dai hta n-ga, tsawra Wa e, Madu a man hta e kangka sadi dung ai hte e, sak jaw ai sha n-ga, n mu mada jut shara shagu kaw, nawku htingnu tsawm htap lu u ga, shatsawm shatap ai hku nna mung, jut shara shagu kaw kangka sadi dung ai hte ap nawng daw jau ni yawng a daw jau ai lam, shanhte ap nawng ai lam yawng hpe Yehowa mu mada na shaman ya rit. Madu hta galoi mung, kangka ai kashu kasha ni, sadi dung ai kashu kasha ni, Madu a man hta tsawm htap ai kashu kasha ni, mungga hta n-gun la na, mungga hta galu kaba wa ai kashu kasha ni tai u ga law, ngu na, ndai sak jaw ai chyeju kumhpa hpe Yesu mying ningsang hta hkungga lara akyu hpyi ap nawng ga ai, tsawra ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Shawng nnan, chyeju hpe shakawn ai re, dai ni chyoi pra laban nhtoi hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e kalang bai gindin lu na hkawhkang hkyingden lu majaw chyeju dum ai. Anhte mai nlawng hkungga wurawng hta rai timung, kamsham ai nu wa hpung sha jinghpaw ni yawng, tinang a nta, dum nta hta e, dai Yesu Hkristu a mying ningsang hta e gang nna, rau jawm nawku taw nga hkyingden rai nga ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta e, Madu Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla ngu ai hte e, rau jawm n-gun atsam la ga. Anhte Myen hku gaw, သခင်ယေရှုခရစ်တော်ပြုခဲ့သောနိမိတ်လက္ခဏာ ngu ai rai lu ai. Anhte program ni mung garan da sai hte maren, anhte yu na mung anhte jawm n-gun atsam la ga. Anhte Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga e asak hkrung ai shaloi, shi galaw lai wa magam amu bungli masum nga ai. Dai ni gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, sharin shaga ai magam bungli hpe shi galaw ai, hkaw tsun ai magam bungli hpe galaw ai, ngu nna shamai shatsai ai magam bungli hpe e galaw ai re. Mahte a laika daw kaba 4 kaji 23 gaw, hpa baw tsun nga a ta? Mungga Chyum laika hpe hti na, bai shi gaw Galile mung ting hta kawan hkawm let, shanhte a tara jawng ni hta shi sharin shaga nna, dai mungdan a kabu gara shiga hpe hkaw dan ai hte, mung masha ni a machyi makaw amyu myu hta ana ahkya amyu myu hpe shamai shatsai ya wu ai. Dai gaw Yesu Hkristu galaw ai magam bungli re. Yesu Hkristu galaw ai magam bungli kaba masum hta e, lamik kumla ngu ai gaw, galoi mung ginrun nna gindun nga hpe, dai ni anhte kabu gara shiga laika, Chyum laika ni hta e law law anhte mu lu ga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte mungga hta e, Madu Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla ngu ai mungga hpe anhte jawm hkam la ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw kaja wa dai lamik kumla ni hpe e, gara zawn re yaw shadawng shada lam hte e, dai ni anhte hpe e tsun nga a ta? Ngu na mung anhte n-gun atsam la let, dai ni anhte makau grup yin hta e amyu myu byin hkrum hkra nga ai, n dum shami, dai ni anhte makam sak hkrung hkawm sa lam hta e mu nga ai, na nga ai, agung alau ni kaw na mung makawp maga lam lu la lu na matu, n-gun atsam jaw mayu re. Dai ni anhte agung alau ngu ai gaw lam amyu myu re. Dai hta na, dai ni anhte makau grup yin hta ya na zawn re ai hkying ten hta e, anhte mungga Chyum laika hpe e lam ang ai hku n hpyan ai, lam ang ai hku n tsun ai sha, dai ni anhte hpe e, ndai lam amyu myu hku na, gunglau nga lam ni nga ai, gunglau nga lam ni nga ai. Tinang a marang e masha law law hpe e myi kataw shawn ai lam ni law law nga ai. Ndai lam mung, dai ni anhte hkrum hkra nga ai hpung ulau hpa mi re. Dai ni anhte mungkan hta e yawng chye sai i, hkrum hkra nga ai COVID-19, COVID-19 ngu ai ana zingri ndai gaw, mungkan ntsa na hkoi mat u ga, san mat u ga, nga na anhte mungkan mungdan shagu gaw ra tsaw ung sharawng nga. Dai hte maren, anhte Hkristan uhpung uhpawng law law mung, kyu hpyi nga ga ai, kyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang a, Yesu Hkristu a lamik kumla hte e jahkoi jasan mat u ga, nga na anhte hpyi nga ai. Dai ni anhte Chyoi Pra Laban, Hkristu a shaning 2020 May dai ni 17 ya, hkying ten hta e timung, anhte KBC ginjaw kaw na, anhte ginwang buga shara shagu de e, 2024, anhte rau jawm kyu hpyi na matu mung, saw lajin nga ai lam re. Dai lam ni gaw, Yesu Hkristu, dai ni anhte dai mying ningsang hta e, anhte n galaw lu ai lam hpe e, kyu hpyi ai hte anhte jahkoi jasan kau lu na matu, rai nga ai, ngu hpe e, mu mada hkam sha ai, chye na ai. Dai majaw, dai ni mungga hta e, Madu Yesu Hkristu galaw lai wa sai lamik kumla ni gaw, gara ahkying aten, gara mabyin hta e, hpa baw hpe tsun mayu a ta? Dai mungga hta dai ni anhte jawm n-gun atsam la ga, ngu na, ga baw kaba mali hku na n-gun atsam jaw mayu ai. Nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe, hpung shingkang hte amying ningsang hpe shadan shadawng na matu re. Nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hte e, shi a amying ningsang hpe e, shakawn shagrau na matu rai nga ai, ngu hpe e, tsun mayu ai. Yesu Hkristu dinghta mungkan ga shi sak hkrung ai hkying ten hta, lamik kumla law law galaw ai re. Dai galaw ai lamik kumla gaw, nambat langai, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu re. Nambat lahkawng, shi a mying ningsang hpe shakawn shagrau na matu re. Nambat masum, Madu Yesu Hkristu a lamik kumla hpe yu nna, Kawa Karai Kasang a jaw ai ahkaw ahkang hte shi galaw lu ai majaw, Kawa Karai Kasang gaw shi hta bungli galaw nga ai, shi nan Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe, Yawhan a kabu gara shiga laika ni hta mung madi madun nga ai. Anhte mungga npawt chyum daw hku na la tawn ai, Yawhan a laika daw kaba 14 kaji 11 kaw na 14 hpe hti yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun ai ta nga yang gaw, shi hpang hkan ai sape ni hpe nan, hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, shi galaw ai zawn, nanhte mung dai hku lu galaw na re, nanhte mung dai zawn re ai n-gun atsam lamik kumla ni lu galaw na re, ngu na Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe e hpa baw ta nga matsun da ai, ga sadi jaw tawn da ai. Dai sha nna hpa baw naw tsun ai ta nga, shi a amying ningsang hpe galaw nna hpyi ai lam mahkra mung hpring tsup wa na re, nga na Yesu gaw ga sadi jaw da hpe anhte mu mada lu ai. Rai timung, ndai hta anhte sadi ra lam gaw hpa baw ta nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a mying ningsang hpe gang nna, tinang a tinggyeng akyu hte e dinghkrai mying gumhkawng na matu shi galoi n galaw ai. Madu Yesu Hkristu gaw tinang a sak hkrung hkawm sa wa ai, shi a sasana magam bungli hta Madu Karai Kasang a mying ningsang gang nna, tinggyeng akyu hte e dinghkrai mying gumhkawng na matu galoi n galaw ai. Dai lam grai ahkyak ai. Ga shadawn tsun nga yang gaw, Mahte kabu gara shiga laika, Mahte laika daw kaba 4, kaji 3 kaw na 11 hpe hti yu shaloi, mayat anhte kahti galai kau mung hti sai. Yesu Hkristu hpe nat e gunglau ai shaloi, Satan nat wa gaw shi hpe e lamik kumla, Yesu Hkristu hpe lamik kumla hpyi ai, miracle hpyi ai. Dai hta hpa baw lamik kumla hpyi ai ta, nambat langai gaw, hkum shan marin marit ai lam hpe shadik lu na matu lamik kumla hpyi ai. Ndai nlung ni hpe e nang muk galaw u. Dai lamik kumla hpyi ai. Nambat lahkawng na hpa baw hpyi ai ta nga, tinang a asak hpe hkra machyi wa lu ai ladat lang nna, Karai Kasang hpe chyam yu na matu lamik kumla hpyi ai. Tinang a asak hpe hkra wa lu ai ladat lang nna, chyam yu na matu lamik kumla hpyi ai. Lamik kumla hpyi ai. Ya anhte hti sai i, tsaw ai nawku htingnu a nkyaw de Yesu Hkristu hpe shadun da ai da. Dai kaw na nang gumhtawn jahkrat dat u. Nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, nang hpe lamu kasa ni pawn la na re. Tinang a asak hpe e chyam yu ai hku na Karai Kasang hpe e lamik kumla dai hku hpyi ai. Rai timung, Yesu Hkristu n galaw ai. Nambat masum na hpa baw ta nga, tinang a arawng aya hkyit hkam ai lam hpe shadan na kumla shapraw shangun ai. Na arawng aya hkyit hkam ai lam hpe shapraw shangun ai. Bum ntsa de woi lung nna mare hpe hkyit hkam ai mare hpe madun ai. Ngai hpe dingyaw mu. Yesu hte dai Satan nat marai lahkawng sha nga ai, kadai n mu n chye shara re. Dai zawn re lamik kumla ni hpe i, Satan hpyi sai re. Rai timung, Yesu galaw ai ni, n galaw ai. Tsun mayu wa hpa baw ta? Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a amying ningsang hpe n hkawn n sawn hte galoi n galaw ai. N hkawn n sawn n galaw ai. Yesu sasana magam bungli galaw wa ahkying ten hta, Yuda wuhpung wuhpawng law law nga ai. Shanhte ni gaw Yesu Hkristu hpe ahkying aten pru wa shagu, ahkaw ahkang lu wa shagu, hpang kaw na atek ai, lamik kumla hpyi na matu atek ai, ya na zawn amyu myu chyam ai. Rai timung, Yesu Hkristu n galaw ai, n galaw ai. Dai hpe e, kasa Pawlu mung, shi sasana magam bungli galaw hkawm wa ahkying ten hta e, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 1 kaji 22 kaw na 23 hta e, dai lam hpe e tsun nga ai. Dai majaw, anhte ga baw langai hta e n-gun atsam jawm la na hta, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a mying ningsang hpe galoi mung n gawn n sawn n galaw ai. Nambat lahkawng a hpa baw ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw Yesu hpe, shi hpe n kam n sham ai ni a lapran hta e lamik kumla galoi n shadan ai, galoi mung n galaw ai. Marku laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 6 hte Luka laika daw kaba 4 kaji 14 kaw na 24 du hkra hti yang anhte mu mada lu ai re. Lamik kumla hpe hpyi shagu Yesu n galaw ai. Galile mung hta shi galaw ai amu magam bungli hpe yu nna, grai masha ni shi hpe e chye wa ma ai. Yesu a hpang hkan wa ma ai. Dai shaloi Yesu Hkristu gaw shi a buga rai nga ai Nazaret mare de shi shang wa ahkying ten hta, shi kadai re hpe e nkau mi chye ai. Rai timung, chye timung, n kam n sham ai, n kam ai. Dai majaw Yesu gaw mau ai da, i mau ai da. Anhte Marku laika daw kaba 6, 1 kaw na, kaji 1 kaw na 6 kaw hti yu shaloi, Yesu gaw mau ai da, mau ai. Dai lamik kumla hpyi ai ni gaw Yesu hpe n kam ai. Rai timung, 5 kaji 5 hte 6 hta Yesu hpa baw tsun ai ta? N chyi n mu hkrum ai ni nkau mi a ntsa e lata mara nna shamai ya na hta kaga, dai yang e, hpa amu hpe mung shi n galaw lu ai. Shanhte a n kam n sham ai myit majaw shi amau nga ai, da, shi amau nga ai. Rai timung, gaja wa ra nga ai, shagoi gara ai myit masin de gaja wa kamhpa nga ai ni hpe gaw ta mara nna shaman ya ai, da. Rai timung, n kam n sham ai ni hpyi ai lamik kumla hpe Yesu n shadan ai. Dai majaw, lamik kumla ngu ai gaw Yesu Hkristu a sasana magam ni hta shi hpe n kam sham ai ni a lapran shi n galaw ai. Dai hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte mungga hta n-gun atsam la na gaw, Yesu Hkristu hpe anhte chye ai, Yesu Hkristu kadai re hpe anhte hkap la ai rai timung, dai makam masham hta e shi hpe gaja wa kam ai ngu ai lam n byin pru ai re yang, mahtai n nga ai hpe e, dai ni anhte mungga hta n-gun atsam jawm la na lam rai nga ai, ngu na n-gun atsam jaw mayu. Nambat masum hta gaw hpa baw ta nga yang, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a masing hta n lawm ai lamik kumla n galaw ai. Yesu gaw Karai Kasang a masing hta n lawm ai, shi a program hta n lawm ai, magam bungli hta lamik kumla n galaw ai. Marku laika daw kaba 15, kaji 29 na 32 hta hti yu yang, dai lam hpe mu mada lu ai re. Yesu Hkristu hpe e wudang ntsa jen da hkrum ai shaloi, shi a hpang sum na ahkying ten hta lam e lai wa ai, dai wudang jen da lam kau lai wa ai ni gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu hpe ahpyak ai, da, Yesu Hkristu hpe ahpyak ai. Yesu Hkristu hpe shatan nhkan law law tsun ma ai, da. Hkinjawng agyi ni, laika ka sara ni mung shi hpe e amyu myu shatan nhkan tsun ai, da, i dai kaw tsun ai. Hpa baw tsun ai ta? Nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, yu wa ru ai na. Nang masha ni matu shamai ai, nang ya hpa majaw, nang hkum nang n lu hkye la a ta? Dai nawku htingnu hpe nang hpya kaw na masum ya bai gaw de na nga wa tsun ai wa n re mi nang? Nang ya hpa baw, na hkum nang n lu hkye la, amyu myu jahpyak ai. Yesu Hkristu gaw shi nan nan Karai hkum rai nga ninglan rai timung, dai wudang kaw na n yu wa ai. Karai Kasang a program n re, n yu wa ai. N yu wa re. Marku laika daw kaba 8 kaji 11 kaw na 13 hti yu shaloi mung, Hparishe ni gaw da, Yesu hpe chyam yu na nga nna, htaw lamu ntsa na lamik kumla shadan shangun ai, da, lamik kumla. Kai, nang lamu de na lamik kumla na shadan yu. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a lamang, Karai Kasang a program n lawm ai mabyin hta e gade wa mi hpyi timung, n shadan ai re. Dai majaw, dai ni anhte sak hkrung hkam sa lam hta, makam sak hkrung hkam sa lam hta e, Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla gaw, dai ni anhte hpe hpa baw tsun nga ai, ngu hpe dai ni anhte sharin na lam rai nga ai, ngu na n-gun atsam jaw mayu ai. Dai majaw mungga hta hpa baw tsun nga a ta? Karai Kasang a masing hpa baw re ngu anhte chye na yak ai. Esaia laika daw kaba 55 kaji 8 hte 9 kaw hti yu shaloi, dai myihtoi laika hta hpa baw ga da a ta? Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun mayu a ta, ngu hpe dai ni anhte hkawn hkrang lu na matu, dai makam hta dai ni akyu hpyi ra ai. Anhte hpe jahpaw jahprang lu na matu akyu hpyi ra ai. Dai hpe n-gun atsam jaw mayu re. Nambat mali hta e, hpa baw ta? Karai Kasang hpe kaja wa kamhpa let, shahkrit shanyem ai ni a ntsa mauhpa lamik kumla shadan ai re. Karai Kasang hpe kaja wa kamhpa nna shahkrit shanyem ai ni a ntsa lamik kumla shadan ai. Anhte ga shaka dingsa hkying ten hta e, Karai Kasang a dat kasa ni ngu ai gaw myihtoi ni re. Karai Kasang tsun shangun ai ga tsun ai, Karai Kasang galaw shangun ai magam bungli galaw ai, dai myihtoi ni hpe e, Karai Kasang gaw kadai re ngu hpe e, shanhte a marang e chye shangun ai, shadan shadawng ai. Dai hpe Yesu Hkristu gaw Luka kabu gara shiga laika daw kaba 4, kaji 25 kaw na 27 kaw e, shi hpa baw tsun ai ta nga yang, shi hpe mu nga chye nga ninglen, myit kraw lawang hta e n kamsham lu ai Yuda ni hpe hpa baw tsun ai ta nga yang, lai wa sai, Israela amyu sha ni, ga shaka dingsa prat ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe chye timung n kamsham ai ni hpe e magam bungli, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a mying ningsang gaw shanhte gaw n du u yaw, tsun nga. Dai ni anhte mungkan hta e yu ai shaloi, Karai Kasang hpe e, tinang kadai re ngu malap kau nna, Karai Kasang e, nang Wa chyu sha mai sai law, nang Wa sha anhte a arawng rai nga law, ngu nna hpyi sit shang ai kadai hpe rai timung, Karai Kasang gaw bungli galaw ai ngu hpe e, ndai Chyum laika hta mu du ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ga shadawn hpa baw jaw ai ta? Ga shadawn lahkawng jaw ai. Yuda masha ni hpe tsun ai. Myihtoi Elia a pra ahkying ten hta e, shata 3 ning hte shata 6 jan katen kahtet ai majaw e da, hku hku ai, anhte hku hku ai, hku hku majaw lu na sha na grai yak ai majaw, nanhte Israela amyu sha ni hta e gaida law law nga ai, gaida law law nga ai. Rai timung, shanhte ni n kam n hpa, n kam n sham ai majaw, gara gaida n ta kawp timung, dai myihtoi Elia hpe e n shangun dat ai da. Rai timung, htaw Sidun mung na Zarepta mare na gaida jan langai kaw sha, myihtoi Elia hpe e dat dat ai, nga tsun nga. Nambat lahkawng Yesu Hkristu hpa baw ga shadawn jaw ta nga yang gaw, myihtoi Elisha a pra ahkying ten hta, shi tsun nga, Israela amyu sha ni gaw manggang kap ai law law re, hti n dang ai manggang kap ai law law re. Rai timung, shanhte mai sai wa lu ai ni, Karai Kasang hpe chye ai, n mai wa ai da. Kadai mai wa lu ta nga yang gaw, htaw Suri masha Naaman ngu ai wa chyu sha mai sai wa lu ai, nga na. Madu Yesu Hkristu gaw, Yesu hpe mu nga chye nga ninglen, n kamsham ai Yuda masha ni hpe dai ga shadawn hte sadi jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte makam sak hkrung hkawm sa lam hta e kadai mung kadai a magam bungli shachyen shaja ai hkawm sa lam law law re, makam hkrun lam hta anhte myit yu na lam law law nga ai. Dai ni nang kadai re, ngai kadai re hpe e, Karai Kasang gaw myit n shang sha ai. Shi a hpung shingkang majing kaja wa shadan shadawng na ahkying ten hta e, kaja wa shi hpe kamhpa ai, shi hpe e manoi ai, ngu ai myit hpe yu ai, myit hpe yu ai. Kadai hta timung dai magam bungli hpung shingkang gaw dan du ai hpe Yesu Hkristu gaw tsun nga ai re. Dai hpe dai ni anhte n-gun atsam jawm la na lam rai nga ai. Dai majaw, ndai mungga ga baw hta anhte n-gun atsam jawm la na lam gaw, anhte kamsham ai hte lamik kumla ngu ai gaw galoi mung ginlun na gindun nga re, ngu na n-gun atsam jaw mayu ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni e, dai ni anhte n galaw lu ai, dai ni anhte a myit nyan bawnu atsam hte n hkawn hkrang lu ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a mying ningsang majing hte galaw lu ai lam hpe e, dai ni Yesu Hkristu a galaw ai lamik kumla hta e tsun nga ai. Dai majaw hpungdim hku na tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte kamsham ai myit majing hte e, anhte tinang a tinggyeng lam e n tam ai sha, galaw ai magam amu bungli mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang lamik kumla hpe shadan nga lam re. Dai ni anhte galaw nga ai, myit nga ai, mang ai nga, hpa baw tsun nga ai, ndai magam bungli a yaw shadawng shada lam gaw hpa baw re Karai Kasang chye ai. Dai hta hkan nna, Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla ni mung, dai ni anhte hta e byin pru ai lam rai nga ai, ngu nna mungga hta n-gun atsam chyawm la ga i. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng ai amu magam ni mahkra gaw, dai ni anhte hkum hkra nga ai agung alau amyu myu hpe e jahkoi jasan kau ai lam rai nga ai, ngu hpe Yesu Hkristu a sak hkrung hkawm sa lam hta e sharin ya ai mungga hta dai ni anhte n-gun atsam chyawm la ga i. Hpang sum anhte mungga chyum daw langai hpe hti nna hpungdim na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, kaji 11 kaw na 14. Ngai gaw Wa hta nga nga nngai mung, Wa gaw ngai hta nga nga ai mung, kamsham nga mi. Dai n rai yang gaw, dai amu ni hpe tau yu nna pyi kamsham nga mi. Nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Shing rai, Wa gaw kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a amying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai. Nanhte nye a amying gang nna ngai kaw lama ma hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Madat hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na chyeju akyu ara hte lamik kumla ni hkam la lu ga. Amen. Masum rai timung, langai sha rai nga ai, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi kaw na, shinggyim masha myit nyan hte n hkawn hkrang lu ai, ngwipyaw kabu gara awng dang ai hte, tsawra nna rau kanawn mazum lu ai dai chyeju gaw, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang hpe myit mang shapawn let, nawku daw jau sit shang nga ai, nshu nsha kaji kaba anhte yawng a ntsa, dai chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa, tutnawng dinggrin rau anga nga lu ga law. Amen. Hpa hkrum wa tim nang n hkrit ra, rai nang hpe bau sin na, shi a singkaw npu hta nga, grai nang hpe bau sin na, grai nang hpe bau sin na, sha ni sha hku hkawm sa lam yawng, shi